Wò ame si nɔ dziƒofiazikpui la dzi. Thank you, Jesus. Míedo wò ɖe dzi. Glory be to your name. Mísubɔ wò. We worship you. Lord. Míedo wò ɖe dzi, Yehowa Mawu. Yes. Mísubɔ wò. Hallelujah. Míedo wò ɖe dzi bobobo. Yes. Mísubɔ wò. Hallelujah. Míaƒe dɔyɔla, Yes. mía taɔla, Enema. mía takpɔla, Yes. míaƒe ɖela. Ɖela wònye na mí. Ame ɖeke mesɔ. Gbede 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 gbede. Míedo wò ɖe dzi. La balabo shenderia. Mísubɔ wò. Yes. Bubu na wò ŋkɔ vi. Hallelujah. Bubu na wò ŋkɔ zi. Hallelujah. Hallelujah. Va wò nɔƒe. Oh, Rabba Shenderi Baba. Yes, Sabota, Reme Shenderia. Orima Mamota, Rebebe, Sheketeri Baba. Mía kɔkɔe. Rabo Sabera. Esi nèklɔ míawo ŋuti. Yes. Si nètsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí. Yes. Èɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la ƒe asi me. Yes. Bubu na wò ŋkɔ Yehowa. Wò ɖeka dze na bubu la. Ame ɖeke mesɔ kpli wò. Awo la. Míedo wò ɖe dzi. Eya ta wò koe dze be míado ɖe dzi. Míasubɔ la. Míedo wò ɖe dzi Yehowa. Nenema ye. Mísubɔ wò. Hallelujah. Ame ɖeke mesɔ kpli wò. Fika míala tso va sɔ kpli wò mahã la. Míaƒe lɔlɔ̃. Yes. Míaƒe fafa. Fafa la. Ye nana ŋutifafa me la. Ye na be wovona va kpena ɖo la. Yes. Hallelujah. Yes. Subɔe de ya subɔe. Nɔvinye me bena subɔe. Ye dzena subɔsubɔ kple kafukafu la. Do ɖe dzi bu tsɔ bubu nɛ. Be ale si wowɔ le dzi. Hallelujah bena míawɔ na wɔ eƒe lɔlɔ̃nu. Wò ŋkɔ Yehowa. Ye abe ɖeke wowɔna le dziƒo ɖe. Fifia dzi. Yes. Yi ɖe mavɔ me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are grateful. Merci, Jésus. Alléluia. Alléluia. Nɔvinye, eŋu yeye ɖe gake na nye kpli wò. Eye wòdze be míatsɔ akpedada na Yehowa ɖe eya ta. Elabena eya ɖeka, eya ɖeka koe nye Mawu si ke dze be míatsɔ bubu na ɣesiaɣi. Eya ɖeka si ke na mí kakaɖedzi ɖe agbe si ke wòtsɔ na mí la ŋu. Ena mí kakaɖedzi bena mígavɔ̃ o. Nɔvinye, nu ka ta nègakpɔtɔ le vɔvɔ̃m o? Vɔ ke ne ye wò aƒetɔ gblɔ na wò bena mègavɔ̃ o. Aleluya. Eya ta medi be maɖo ŋku enu ya dzi na wò le gaƒoƒo ya me le egbe ƒe ŋkeke si ke nye Biblia ƒe ŋkeke ya dzi. Ŋkeke yaya tɔxɛ ɖe wònye na nye kpli wò bena mía enjoy, míakpɔ dzidzɔ le eme, mía rejoicing because knowing what God has done for us. We are called to rejoice. We are called to give him glory all the time. Nous sommes appelés les fils de Dieu, les enfants de Dieu, les enfants légitimes que le Seigneur Jésus a rachetés. Et nous sommes devenus les enfants de Dieu. C'est pour cela que je t'appelle ce matin, à cet instant même, mon frère, ma sœur, de se réjouir de ce que l'Éternel a fait pour toi. Et l'Éternel te dit ce matin, ne crains point, ne crains point, mègavɔ̃ o, mègavɔ̃ o. Nenye be ŋdi ya alo gaƒoƒo ya mea, ne ese gbe ya la, nanya be Yehowa le gbɔgblɔ na wò bena ɖe, nɔvinye, mègavɔ̃ o, evinye, mègavɔ̃ o. Eye yewòtoto nɔ bena nalé dzi ɖe ƒo eye mègavɔ̃ o loo. Ɖe nàte ŋu axɔ nya ya ɖe alo gaƒoƒo ya mea? Elabena Yehowa le kpɔ nu bena ɖe nɔvinye vɔvɔ̃ ɖe gakpɔtɔ le mɔ kokokoko. Nu ka ta anyo fia efia gã ya ƒe vi eye agakpɔtɔ nɔ vɔvɔ̃m o? Eya ta edi be maɖo ŋku nu ya dzi nɔ egbea bena ame ɖewo nagavɔ̃ o. Elabena ame siwo katã nye yeƒe viwo la, yeɖu dzi na wo vɔ. Eya ta vɔvɔ̃ megaɖo la nɔ wo dzi me o. Ne vɔvɔ̃ gakpɔtɔ le dzi me na wo la, ye gɔme nye bena ɖe mekpɔ nye ya tɔ haɖe o. Vɔ ke menya be enye tɔ ta la, eye ya tɔ hã nya be yetɔ enye, vɔ egale vɔvɔ̃ kpɔ le dzi me na wo la, eya ta yedi be yeaka fetsu wo ŋde ya. Eya ta wòdi be yeaɖo ŋku nu dzi na wo ŋde ya. Ele be yeagblɔ na wo bena, evinye, mègavɔ̃ o. Ne míxlẽ nu le Yesaya ƒe agbalẽ eta blatɔ̃ vɔ atɔ̃a me tso kpukpui enelia me hele gbɔgblɔ na mí bena, mi, mi, aleluya, aleluya. Migblɔ na ame siwo ƒe dzi ɖe le ƒo la be, milé dzi ɖe ƒo. Migblɔ na ame siwo ƒe dzi ɖe le ƒo la be, milé dzi ɖe ƒo, migavɔ̃ o. Aleluya. Migblɔ na ame siwo ƒe dzi ɖe le ƒo la be, milé dzi ɖe ƒo, migavɔ̃ o. Kpɔ ɖa, mia Mawu enye si. Ehlɔ̃biabia gbɔna Mawu ƒe teƒeɖoɖo biabia gbɔna Mawu ƒe teƒeɖoɖo eya ŋutɔ gbɔna ne wòaxɔ na mi. Mawu ŋutɔ be gbana be yeaxɔ na wò wò dɔla ŋutsu ma. Yehowa tɔ be gbana Saul nugbɔ kpe gbea eye yeaxɔ na wò le wò vɔvɔ si ke le mewò ta ye toto nɔ do gɔme na ɖe mègavɔ̃ o elabena eladrɔ̃ ʋɔnu wò futɔwo na wò. Mègavɔ̃ o. Nu si le vɔvɔ̃ do nɔ wò la, Yehowa be yegbɔna ye yeava ɖe wo ɖa le wò agbezã me elabe yetsɔ asixɔxɔ ɖe na wò ŋutɔ. Eya ta etsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi Aƒetɔ Yesu Kristoa tsɔ na ɖe tawò bena nàkpɔ ɖeɖe, bena nàkpɔ xɔxɔ, bena nàkpɔ vovo, bena nàkpɔ ŋutifafa va kpe ɖo eye nànye vi vavã ne yaya eye ama, bena nàte ŋu subɔe kple dzideƒo, bena nàte ŋu nɔ mɔ kpɔm nɛ ɖe ŋugbedodo siwo katã wòdo ɖe agbewò ŋu bena nàkpɔ edzidzeme. Ke ye mele eyawo kpɔm le mewò ta la, ye wòtsɔ gbedeasi nam le gaƒoƒo ya me be maɖo ŋku nu ya dzi nɔ bena ɖe ele gbɔgbɔ nɔ kple kakaɖedzi bena evinye si ke evi evi si ke le nye nɛ ta la ele gbɔgblɔ nɔ le gaƒoƒo ya me be ɖe nàlé dzi ɖe ƒo mègavɔ̃ o milé dzi ɖe ƒo migavɔ̃ o elabena ye ŋutɔe gbɔna be yeadrɔ̃ ʋɔnu na wò wò ya gbadrɔ̃ ʋɔnu o yehowa tɔ be yeadrɔ̃ ʋɔnu na wò aleluya praise the lord bena ye gbɔna eya ŋutɔ gbɔna ne wòaxɔ na na wò yehowa nye xɔnametɔ na mí yehowa xɔa na me ta nɔvinyewo mele mia yɔm le gaƒoƒo ya me bena nye bena xɔnametɔ nyui kake si ke li la eya koe nye yehowa zebaot eye ametakpɔla si ke li la eya koe nye yehowa zebaot eya ta ye wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi ya tsɔ eƒe agbe ʋu kɔ ɖe ta o bena nàtrɔ zi ame si ke alé dzi ɖe ƒo ɣesiaɣi. Eya ta mele gbɔgblɔm na wò to nya ya si wode asi nam be matsɔ ɖo ŋku nu dzi na wò bena wode gbe asi nam be mato nɔ bena nɔvinye bena nàlé dzi ɖe ƒo. No matter what is going on around you, no matter what is happening in your life, no matter trouble you have for a long time now, but the Bible saying the God of Almighty is saying to you this morning, do not, do not fear. Do not fear. The Lord say, say to those with fearful hearts, be strong and do not fear, for your God is coming to destroy your enemies. He is coming to save you. Isaiah, Isaiah 50, 35, verset 4. Alléluia. C'est la parole de Dieu. C'est Dieu même qui parle, qui parle ici, qui te parle ce matin, disant que ne crains point. Je viens à toi pour te délivrer de la main de tes ennemis, pour te sauver, pour te garantir, pour te protéger. Car il est ton berger, car il est ton sauveur, le vrai, le vrai, le seul vrai sauveur, l'éternel des armées, le Dieu tout-puissant, qui sera à tes côtés nuit et jour. Et il voulait te rétablir. Il voulait te, te donner l'espoir dans ta vie aujourd'hui. C'est pourquoi, ma soeur, mon frère, tu dois le savoir à partir de ce jour que l'Éternel te dit que tu ne dois pas avoir peur. Tu ne dois plus avoir peur. La crainte n'est pas dans ta vie parce que tu es devenu l'enfant légitime de Dieu Tout-Puissant. Eya ta nɔvinye, medi be magblɔ eya na wò kple kakaɖedzi si ke ƒe gbe mexɔ tso nye Mawu gbɔ, si ke wòdi be maɖo ŋku nu ya dzi na wò egbea. Ebena mègavɔ̃ o. Medi be nànya bena nenema Yesu Kristo agblɔ na eƒe enusrɔ̃lawo le zã si ke afolo, ezã si ke me ye wòayi ɖe atitsoga ŋuti la, egblɔ na wo le zã ma me bena, egblɔ na wo bena, migana miaƒe dzi naʋuʋu nyanya nawɔ naʋuʋu nyanyanya o. Ena wo nuxlɔ̃amenya to na wo bena ɖe migana miaƒe dzi naʋuʋu nyanya nya o. Hallelujah. And I'm saying the night before Jesus went to the cross, he told his disciples, Do not let your hearts be troubled. He encouraged them to stay in faith because he was about to destroy every enemy. His plan, his plan of salvation was unfolding. Hallelujah. Etona yeƒe nusrɔ̃lawo le hafi ŋu na va ke ɖe atitsoga ŋuti, ŋu na ke na ke ɖe atitsoga ŋutia, eto na wo be ɖe wonalé dzi ɖe ƒo, womegana be woƒe dzi naʋuʋu nyanyanya o, elabena yetsɔ xɔxɔ va na na wo, elabena ye la ye ye va be yeava ɖu woƒe futɔwo dzi na wo, ne yeatsɔ ɖeɖekpɔkpɔ si ke yeƒe dɔwo de asi nɛ be yeatsɔ va wɔ na amegbetɔ ƒomewo katã le anyigba ya dzi. Eya ta medi be mato nɔ le gaƒoƒo ya me bena ɖe ne vɔvɔ̃ ɖe le agbewo ƒe akpa ɖe dzi ɖe, nàɖo ŋku lɔlɔ̃ gã si ke Aƒetɔ atsɔ lɔ̃ wò eye nàto ne vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ ma be nedo go le eme eye nàtsɔ lɔlɔ̃ atsɔ da ɖe Yehowa ƒe lɔlɔ̃ atsɔ da ɖe eteƒe ale be mɔkpɔkpɔ kple dziɖeƒo nasu asiwò ale bena nànɔ te le xɔse me kplikpaa elabena wò xɔnametɔ ye nye Yehowa elabena wò sitsoƒe ye nye eyama. Eya ta nɔvinye, medi be nàɖo ŋku ɖe eyama ŋu blibo elabe eya koe ate ŋu axɔ na wò. Nɔvi yiwo le Kristo me. Amegbetɔ ƒomea katã si ke le nya nyui sia sem, enya nyui ƒe ekpe si ke le ɖiɖim la, eɖi va gbɔwò le gaƒoƒo ya me. Elabe vɔvɔ̃ nɔ ame ƒe dzi me ɖe ele si ke ta ye menya Mawu o ta eɖe ŋu alo vɔvɔ̃ mele ɖe. Ne ye gbe Yesu va ɖe ye hã yeanɔ ame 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 siwo kpɔ ɖeɖe la domea. Nɔvinye, èɖo la nɔ èɖo la ɖo kakaɖedzi ɖe wò Aƒetɔ si ke nèsubɔna si ke nye Yesu Kristo ke va ku ɖe ta o eye wòtsɔ wò nu vɔ̃ gbɔwo heyi eye wòwɔ ame yeye bubu na eye ŋutɔ ɖokui la, nɔ ya me kple dzideƒo eye dzika tsoƒo aɖeke megagogo wò agbadɔ o. Ne wòva la, to nɛ bena yeƒe nɔƒe mele gbɔ o. Ne wòbe yeato mɔ ɖe dzi va la, le wò agbe ƒe akpawo katã nàto nɛ bena ao la, lɔlɔ̃ si ke Aƒetɔ la tsɔ lɔ̃m ɖe, exɔ teƒewo katã bena vɔvɔ̃ ɖeke maganɔ nye nye ya ƒe agbe zãm o. Elabe meka ɖe nye Aƒetɔ la dzi bena nu si sesẽ na amegbetɔwo la, ele bɔbɔe ɖe ne ya bena wɔ. Eya ta nɔvinye le Kristo me, nɔvinye si ke le gbe sia sem gaƒoƒo ya me, mele ŋusẽ dom le Aƒetɔ la me bena nàlé dzi ɖe ƒo eye mègavɔ̃ azɔ o. Nenye be nyateƒe nyae nètsɔ ɖokuiwò na Aƒetɔ la, eye wò ŋutɔ zi wò Aƒetɔ kple wò Ɖela la, ke medi be maɖo ŋku nu ya dzi nɔ egbea bena vɔvɔ̃ ɖe kpekpe si ka di be ame nase o alo yeage ɖe wò agbezã me la, gbe nu nɛ bena yeƒe teƒe mele yeƒe agbezã me o. Ame si ke nye Kristotɔ la, megavɔ̃a ne naneke o. Egɔme bena, ne Mawu vɔvɔ̃ le mewò nyateƒe nyateƒetɔ la, màgavɔ̃ ne naneke o. Elabe eƒe vɔvɔ̃, Mawu vɔvɔ̃ la xɔ teƒe si ke na be eƒe lɔlɔ̃ la eto ke ɖe mewò. Eya ta vɔvɔ̃ ɖeke maganɔ mewò o. Eya ta ye nyagbe sia le vava nɔ ŋde ya. Eya ta Aƒetɔ la le nu ƒom nɔ ŋde ya bena nàtrɔ lé dzi ɖe ƒo eye mègavɔ̃ o. Wò dzi hã megatrɔ bo o. Wò dzi megawɔ nyanyanya o. Elabena wò Ɖela va gbɔwò. Ɖela si ke nye Yesu Kristo, eva gbe be yeaxɔ na wò. Nɔvinye, nɔvinye siwo gakpɔtɔ eye womekpɔtɔ le Yesu ŋuti haɖe o la, Yesu be maɖo ŋku nu dzi nɔ egbea be game su bena nàtrɔ ɖe ye ŋu. Elabe eva be yeaɖe wò, eva be yeawɔ ye yeawɔ ame dzadzɛ na ye ɖokui. Elabe dzadzɛnyenyetɔ yenye bena yeawɔ wò wò si ke nye nuvɔ̃wɔla be nàtrɔ zi enunyewɔla azɔ. be nàgbe nu le wò agbenɔnɔ va keke siwo medze enu la gbɔ ne nàtrɔ zi eya ma tɔ blibo ale bena ne tsɔ lɔlɔ si ke eli ke la natsɔ de mewò ale bena ɖe nɔvinye nàtrɔ zi eya ma tɔ blibo ale bena vɔvɔ ɖe kpekpe ke la nɔ wò agbe ƒe akpa ɖe kpekpe la magakpɔ mɔnu ɖe dziwò o ke boŋ lɔlɔ si ke nye Yesu ƒe lɔlɔa ke ye Mawu ƒe lɔlɔ mavɔ ma ye la tso aƒe ɖe wò agbezã me ale bena wòanya vɔvɔ sia vɔvɔ dzo. Nɔvinye, mègavɔ̃ o. Mègavɔ̃ ɖe tsɔ si ke gbana o. Elabe tsɔ si ke gbana la, ye ŋutɔ akpɔ eɖokui ƒe nya gbɔ. Ke wò ya nu si ke medi be nàwɔ koe nye bena esi ke dze Mawu nua, yeƒe agbe nanɔ. Nu si ke dze be nàwɔ koe nye bena nàvɔ̃ Yehowa wò Mawu eye nànɔ agbe ne eyama eye nàkpɔ gbɔ nyuie be ɣesiaɣi la, enya nyuiwo, enya si ke wonye ŋgɔgbedede ƒe nya nanɔ wò aɖe dzi eye wò aɖe megagblɔ nya makɔmakɔ azɔ o eye megaɖe afɔ makɔmakɔ ɖeke azɔ o elabe ame siwo katã trɔ zi yamatɔ la woɖe afɔ si ke dze woƒoa nuƒo si ke dze wonɔa agbe si ke dze le lɔlɔ gã si ke li ke ɖe wo me ta ye eye ta woatɔ nɔ agbe dzadzɛ ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔviyewo le Kristo me, ŋkeke yeye ɖe ganye sia na mí. Ta medi be nàxɔ nya ya, enyati ya eye veve ɖe bena lé dzi ɖe ƒo, mègavɔ̃ o, nɔvinye. Yehowa ƒe gbe si ke tso tsɔ nam be matsɔ nɔ ŋdi maɖo ŋku nu dzi nɔ ɖe ye nye bena tso egbe mlimli ɖe aya dzi. Aleluya. Tso egbe mlimli ɖe aya eƒe wetri evelia ƒe February alo wetri velia ƒe wetri velia si ke mi dze le eƒe akpe eve woenyi sia me la ƒe wetri evelia si nye February ƒe ŋkeke blavɔvɔ ene sia dzi la, Aƒetɔ le gbɔgblɔ na bena na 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 le dzi ɖe ƒo. Nu siwo katã le tsakatsaka nu tsakatsaka o la, kpɔ gbɔ nyuie ɖe bena menye ye ŋutɔe na be wole be wole tsakatsaka le eme ge ɖo ma hã. Ta natsɔ wò nyawo na Yehowa Mawu egbea ne wò dzi ɖe ɖe ƒoa, ne tɔ ŋkɔ ame vava na wò, ne vɔvɔ̃ na do go le wò keŋkeŋkeŋkeŋ. Eya kpɔ eɖoɖo eɖe nu sia nu gbɔ na ame. Ɖasi ne kpɔ ɖe sia ɖe gbɔ na wò. Ɖasi ne xɔ ŋkɔ na wò ne nakpɔ ya ma dzi. Gba ɖasi ɖokui o ɖe gbɔ ya o egbɔ ya o ke ɖasi ɖokui ɖe yeƒe asi me. Ne nanyo wò beki. Yehowa nenye beki Yesu nenye wò beki. Elabe ŋusẽ mele nye kpli wò si be miatɔ ɖe afɔ ale si ke dze o. Vɔ nenye be tsɔ Yesu tsɔ wò bekia ye wònye zɔ zɔ aɖe ŋuti na wò la zɔ aɖe ŋuti na wò zɔ aɖe ŋuti nu na wò la ate ŋu aɖe zɔ eye vɔvɔ̃ maganɔ me o nɔvinye. Eya ta Mawu negayɔ egbea ne vɔvɔ̃ siwo nɔ me ƒe geɖe la egbe la medo gbe ɖa be wo katã natsi wonado go le wò agbe me. Evɔvɔ̃ be ɖe le vɔvɔ̃ na tsɔ be ɖe leke tsɔ la va nɔ na ɖo nɔvinye mega megavɔ̃ o. Ne le Yesu me la Yesu akpɔ nyawo gbɔ na wò. Megavɔ̃ be ɖe o leke nu le yi ɖo ta leke ya wɔ ɖo megavɔ̃ o. Ne egbe le Yesu ame ko la meɖo la gavɔ̃ o ɖo nɔvinye. Va nye enya si ke wotsɔ nam de ya be matsɔ ɖo ŋku enu dzi na wò ne nànɔ eme kple kakaɖedzi ne nàkpɔ ɖa be ɖe eya ma si ke nye aƒetɔ kple ŋusẽkatãtɔ ɖe maɖo wò wò nyawo dzi nɔ keŋkeŋ o mahã. Nɔvi mègavɔ̃ be yele lãme me lãme mele si o alo yele dɔ ɖe lém o. Aƒetɔ Yesu Kristo le akpɔ dɔléle ƒe nya mawo gbɔ na wò. Keke nɔame ko wò ya ŋkuwo ŋkuwo nanɔ dzi ko eye akpɔ evovo tso eme kaka do ɖo gota. Mègavɔ̃ be yeƒe enuwo le to yim o. Egblɔe na wò tsɔ va yi bena ne wò nuwo le to yim hã la, yeakpɔ gbɔ nyuie bena woava dzi na wò le Yesu ƒe ŋkɔme. Ne wò agbe tsaka hã, ebe yeakpɔ gbɔ bena o tsakatsaka maganɔ wò agbe me ke o. Elabe etsɔ ɖokuiwò nɛ blibo akpɔ wò nyawo gbɔ na wò. Ye nye ame nya ƒe ye kpɔa míaƒe nyawo gbɔ na mí eye míaƒe míaƒe nyawo nɔa dedie eye míaƒe dzi míaƒe dzia elia ke eye vɔvɔ̃ meganɔa ame o. Eya ta toto nɔ ŋdi ya bena ɖe lé dzi ɖe ƒo loo eye megavɔ̃ o loo. Ase gɔme lé dzi ɖe ƒo. Edziwò ɖe meganɔ ʋuʋu nyanyanya o. Edziwò ɖe neli ɖe Yesu ŋuti. Edziwò ɖe megatsɔ nu bubuwo de wo dzi me o. Edzia ne nye Aƒetɔ Yesu ɖeka tɔ ko. Koa vɔvɔ̃ hã do edona go. Ne dzia nye Aƒetɔ Yesu ɖeka tɔ koa, vɔvɔ̃ ɖeke meganɔna eme o. Aleluya. Eyae gblɔm ee wole nɔ ŋde ya. Eya me Aƒetɔ le gbɔgblɔm na mi ŋde ya. Bena ɖe ɖasi wò dzia na ye. Ye dzi wòa nenye ye tɔ blibo. Ne ya egbe nɔ eme ko la, vɔvɔ̃ la magakpɔ mɔ le fi ma o. Nɔvia le sea. Ne ya ɖe asi wò dzia na Aƒetɔ Yesu blibo koa, megaɖo ŋu ɖe ɖokuiwò ŋu ke o. Megaɖo ŋu ɖe nu siwo le asiwò ŋu ke o. Elabena womate ŋu axɔ na wò kpɔ gbeɖe o. Ke ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋuti ne nàtsɔ wò dzi na Aƒetɔ Yesu Kristo si ke va ku ɖe nye kple ƒe nuvɔ̃ ta bene nàkpɔ ɖeɖe blibo ne nàkpɔ bena ɖe ne ye anɔ wò dzi me ke eye wònanya bena vɔvɔ̃ magakpɔ teƒe nɔ o. Ke nenye be mena mɔ Yesu be nenɔ yeƒe dzi me blibo ye hã anɔ eme blibo la, ena be vɔvɔ̃ gba le dziwò me. Ena be metɔ le dzi lé ɖe ƒo o. Nɔvinye egbe la, trɔ zi ame si ke léa dzi ɖe ƒo, si ke na mɔ Yesu Kristo bena neva nɔ wò dzi me, ne nanɔ agbe le eme o, ne wò hã nànɔ agbe le eme, ale bena màgavɔ̃ gbeɖe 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 elabena esi ke Yesu le agbe le wò dzi me la, eye wò le agbe le eme la, etrɔ zi ame si ke vɔ̃a Mawue ma. Mawu vɔvɔ̃ la atsi ɖe eme o. Eye megblɔe bena, ame si ke vɔ̃a Mawu la, megavɔ̃ ne naneke o, elabena enya nyuie ɖe bena naneke magado ŋuklẽ na ye o, naneke magaɖi vɔvɔ̃ na ye o, eye naneke ma hã Mado ee nu ya mana be eƒe dzi la ɖe le ƒo o. Elabena ame si ke nɔ ame me, si ke nye Aƒetɔ Yesua, eya xɔ ye exɔ wò agbemenɔ ta la, dzideƒo ɖeɖe koe la su asiwò eye màgavɔ̃ naneke o. Nɔvi, etrɔ zi etrɔ zi ame si ke megavɔ̃na o. Etrɔ zi ame si ke be dzi le ƒo gbea le Yesu Kristo si ke va xɔ wò agbezamenɔ ta. Meda akpe be yayra siawo katã nenye wò gomekpɔkpɔ le Kristo Yesu ƒe kɔme. Ŋkeke aɖe dze dzi na wò eye kɔsiɖa si ke míadze na dze dzi na wò. Nu sia afi sia fi ke nèto la, wò afɔ ne nenɔ afi ma netrɔ zi tɔwò. Eye agbo sia agbo si ke nèʋu la, neʋu la naʋu na wò. Eye nu sia nu si ke nèdi la, nàkpɔe. Mègatsi dzi ɖe wò gamɔnunyawo ŋuti o. Yehowa akpɔ egbɔ na wò eye wòaɖe wò kaba. Awɔ nukunu na wò le kɔsiɖa ya me. Mebe nàxɔe se abe ale si ke le wɔ na nye hã vɔ ene. Ee, ele wɔ na mi la. Eya ta mebe Mawu neyra wò sia. Nàɖo ŋu ɖe eŋu ɖaa eye nàna bena nàlé dzi ɖe ƒo eye vɔvɔ̃ meganɔ mewò ke o elabe eyae ɖu vɔvɔ̃ dzi. Eya ɖu vɔvɔ̃ ɖe sia ɖe dzi. Eɖu ku dzi, eɖu dɔlélewo dzi, eɖu gbɔgbɔ makɔmakɔwo dzi eye wòna mí ŋusẽ azɔ bena míanɔ agbe na ye mavɔmavɔtɔe eye bena agbe mavɔ nenate ŋu asu nye kpli wò si le eƒe ŋugbedodo la nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu negayra wò egbe kakaka. Negayra wò tsɔ kakaka. Negayra wò le wetri ya me kaka. Negayra wò le wetri si woava me kaka. Negayra wò le ƒea me blibo ke kaka le Yesu ƒe ŋkɔ me. Bena wò yayra ne wone wone yi ɖe edzi gegeglegeglegle. Aleluya. Eye mega mega meganya ame si ke enɔa nu avea nu o. Nàdo wò asi ɖe wɔmenɔwo gbɔ ne nàyra wo ne Mawu nagakpɔtɔ nɔ yra wo nu. Maŋlɔ asiwò o. Ne èŋlɔ asiwò da ɖi la, màgatɔ xɔ bubu aɖeke o. Ke vlo asiwò na Mawu ƒe dɔa hã ƒe ŋgɔgbeyiyi. Afi ɖe kpekpe ke nèle la, nenye be le tsɔtsi ɖe me ke nye nyateƒe ƒe tsɔtsia, ke na be gbɔgbɔ ke naƒo nuƒo na wò. Ne ayi ɖe tsɔtsia me gbe sia gbe la, ke na nu na dɔa ƒe ŋgɔgbeyiyi. Ne Mawu ne yra wò sia, nɔvinye, akpe na wò. Mia nɔvi Yesu ɖo woyram Mawu lolo avɔa dziɖula to Kristo Yesu me. Nenema ke wò hã trɔ zi ema. Mawu nenɔ kpli wò. Ke ama tsɔ wo nu la, mebe ne matsɔ ha gbe vivia atsɔ ado mlimlia ƒe eh, yayra ɖawo sia eye nàse ha ya la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aleluya. Mawu ne yra kakaka. Mawu ne yra nɔvinye. Mawu ye yayratɔ. Ela yra gbogbogbò. Aleluya. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Praise God. Alléluia. Praise the Lord. Mi subɔ, mi subɔ kaka. Alléluia. Medi be ehatɔ ye gbana ya. Ne matsɔ do, ne matsɔ do kɔsiɖa menu ya. Alléluia. Alléluia. Eye ma o egbana. Alléluia. Yeah. Alléluia. Mebe na kpɔ dzidzɔ egbea. Elabe dzi ɖe ƒo zu asi o. Míaƒe sista Celestine Dakɔ. Yeƒe ha gbe nye sia na o. Le egbe ƒe nu la ƒe kekea dzi. Eva, kpɔ ɖa, du wò makpɔ. Dzidzɔ na nɔ. Hey. Yesu wo dze bubu loo. Edzi ha le Afrika, Afrique du Sud ƒe gbe me la nɔvinye. Wò koe la. Wò ɖeka koe dze subɔ ɖe kafukafu la. Eya ta ya kafu la. Alléluia. Wò koe dze na kafukafu loo. Wò ŋkɔ koe ƒo ŋkɔ katã ta ɖe Mawu ye. Wò koe dze wò asubɔ la. Ei, labe Mawu nenye. Kebo, kebo dugu. Mebe ɖe nɔvinye. Yesu vivi ɖe ke la nɔvinye mi va la. Kebo, didi gangangan. Oh, ewɔ ɖe Yesu kɔ ɖe. Eha, e, e, Alléluia. Where the trumpet will resound, where you will be my sister, my brother. Oh, say hara. When you get ready, sister Fikana no. I no touch you no. Alo la no efe efe kuma gabame. Nenye be kpe adibo lo abo koko yo le Fikana no no bi ye. Seba. Who will you be? Seba. Ne wa akpɔ be le redia. Kudubububu. Alo anyame si ke wa kple da ɖia. Awo. Awo. Ele anɔwo dome. Ele aname kɔkɔwo dome nɔvi ye. Wova gblɔ da ɖi o. Woahlɔ ɖe ame kɔkɔwo dome la. Oh, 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 oh my God. Yema, yema. Yes. Bɔɔla la kpɔ dzi dzinuviwo la. Eye la kpɔ le si ke ɛ dziƒo gbe ɖe wole gbe ɖim la. Eye la kpɔ nu siwo katã xexea me le ɖeɖe fia le Mawu ƒe ŋkɔ dzi kɔm la. Ho. That's why you sing Ajihala. Ne wo fia. Hanem. My soul, my Savior died to thee. Go, go. How great art thou? Bodo, bodo. Nɔvi ye. Oh, Yesu vivi lo. Come on. Asegbera. Nenema ye nɔvinye. Mebe ɖe míabe yibɔtɔ nye Yesu la. Mi menya oa? Yevuwo ame ɖewo be yevuwo tsɔ Mawu nya va na mi. Yes! Mawu ƒe na wo ne tsɔe va na mi. Ne mi nye elabena esi gbe be mi menye o nene. Azɔ hã mi nye eye mi ɖo la fia wo. Ne wo ne gatrɔ nye ne wo la kpɔ ɖeɖe. Nɔvinye, he, agbe le Yesu me loo. Ye me koe yaya le la. Oh, mi le du ɖe ƒum la. Ɖe ka yi be yeaɖu dzi le duƒuƒua mea? Yesu la kpe ɖe ŋutiwò eye nàtrɔ ɖu dzi le eduƒuƒu ya me. Ye ma. Edi ɖi le ɖi ɖe ke be be mía katã míayi ɖe dziƒofiaɖuƒea me. Ye ma. Ɖe la kpɔ dziɖuɖu le eme mahã. Woahlẽ wo ɖe wo mea? Nɔvinye. Kodobu Sehara. Sophie, give me power every hour. Power. Mawu ne na ŋusẽ la, na to ŋusẽ la, ye ta to lɔ be megavɔ o. Be na le tsi ɖe ƒo. Elabe ye la na ŋusẽ o. Ne alɔ eye wòakplɔ le wò agbemɔwo katã dzi. Eye game sukua, ala kpɔ fiaɖuƒea, dziƒo fiaɖuƒea, si ke wodzra ɖo da ɖi na wò. Nenema eye dzra ɖo da ɖi na mí. Ye ma, ye ta tsi kaba gato o, magavɔ o. Yes. There is a victory to be won. So give me power every hour to be true. Come on. There is a race that you must run. So God will give you victory through this that you'll be every day, every there to win the battle. Come up, come up, come up. Gbede, mi do akene ola. Ẹ akpɔtɔ la ka subɔ gbɛlɛgbɛ etɔ ne afɔfɔ ƒe mawu ma si ke be ƒo anuƒo wa ke azɔ ne la nɔ te ne na trɔ va Yesu gbɔ ye nye mawu gbegbe. Oh, mebe gbe ƒe blibi la le eye spécial mawu ɖe yɔ kakaka nɔvi nye le egbe ƒe mawu nya si wo ne se la ta. Nanɔ wo ɖu le aƒea me kple viwo gbe sia gbe la. Nɔkpɔ dzidzɔ. Alléluia. Ee ee nɔvi nye kpɔ dzidzɔ la. Dzidzɔ ƒe ame ne nye la. O gbɛdɛ abosam ɖe flu o. Kpɔ dzidzɔ kaba. To le bena dɔkɔ le gbɔ. Ye me ga nye tɔ o. Ye ne nɔ dzidzɔ kpɔkpɔ dzi tegbe elabe wo le o. Hey. Ekede. Nɔvi nye. Ne Yesu ala gɔme ne wònye teƒe ɖe mebe ɖe ne wokpɔ ŋkuwo me va do koa wonya be yes kekeli ƒe vie nya be ya la yes ame ɖewo nye kristotɔ wonye kristotɔ ne wokpɔ woƒe ŋkume ɖe adzudzɔ yibɔ le tutu ŋkume na wo o nɔvi nye kekeli ƒe veviwo mi nye koa kekeli alo kekeli ɖe ƒe ŋkume ɣleŋɣleŋɣleŋɣleŋ eyi enukɔkɔ ayɔ nume na wo gbɔgbɔgbɔ. Ye ma mele se moa. Mele ha la se nɔvi nye. O, nu ka ye o? Nye tama kpɔ dzidzɔ. Medi be le Mawu di be ame sia ame nekpɔ dzidzɔ la. Ne nu le kafu la, nenema ye Mawu me le eme la. Vɔ le ame ɖewo mele Kristo me ɖe, o bo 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 ye, o bo nye Kristo tɔ ko vɔ gake ɖe, o ya kpɔ ɖe, o nɔvi nye, medo agbe ɖe wo ta la. O, kekeliviwo mi nye la, nɔ nye kekeli me la. Ne etsɔ ɖokuiwò ne nyateƒetɔ ko la, o ŋutɔ la vo la, la vo kekem la, magavɔ la, nu sia nu anɔ ye alright, alright, alright. Mele abe menye wòe gale ŋkɔ, wòe gale gidi o, ye le gidi o azɔ. Wòe agba le gidi ɖokui o, wòe agba ɖokui kplɔm o, elabe ye trɔ zi kplɔla nɔ ta. Ee! Aleke ɖe do it, do it, do it, do it, nakafui, do it, nakafui, do it, nakafui la. Yema, hallelujah. Mawu ne yɔ kakakakaka nɔvi nye. Egbe blibi la le dze dzi na wò. Kɔsiɖa ake gba le dze dzi na wò. Eye nanɔ do gbe ɖa. Nabia Yehowa Mawu. Na ŋuti be va si va Togo ma didi o la ta. Bena ne Mawu ne se Togoviwo ƒe gbe o. Elabe Mawu etogo la dukɔ nyui ɖe wònye na Mawu. Nɔvi nye eta Mawu ɖo eƒe ɖo profɛt vovovowo ɖe Togo. Nyateƒetɔwo ɖe wo menye alakpatɔwo o. Game asi miakpɔ nyateƒetɔwo ɖe ɖe. Eye Mawu la na ƒe na ɖe. O bo bo boe. Etsɔtsi agbagbewo tsɔtsi tɔtɔwo ke wo me nyateƒea le la woaɖe ɖe miakpɔ le Togo azɔ. Elabe Yehowa la tɔ la wɔ aʋa. Eye woagblẽ abosam ƒe ƒe tsɔtsi xɔmɔ kekeŋ le Togo nyigba dzi. Eye ŋutifafa si ke Mawu di be nenɔ Togo, le Togo la nɔ si be Israel le Afrika nutowo me ene la, miatɔ miakpɔe eye miagblɔ kaka be Mawu ƒe ŋugbedodo meda na nyateƒe. Mawu ne yɔ tɔ. Aleluya. Mawu ne yɔ kakakakaka. Amen.